Bonjour et bienvenue sur la page SP Automobile 237. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'hésitez pas de lâcher un pouce bleu et de vous abonner pour plus de contenu automobile. Aujourd'hui, nous avons reçu un véhicule qui avait un problème au niveau des roues et nous allons vous laisser le soin de suivre qu'est-ce qui était à l'origine de cela dans le déroulement de notre vidéo. Donc restons concentrés et à tout de suite. Si à jamais vous suivez ces bruits sur votre véhicule, sachez que le roulement est défectueux. Du coup, il va falloir le changer. Là, vous voyez l'état de l'ancien roulement, celui qui est défectueux. Regardez son état, il n'est pas vraiment présentable, il est vraiment défectueux. Et nous allons monter immédiatement le roulement à la place. Donc il faut presser pour sortir l'ancien et insérer le nouveau.